tere, lugupeetud Annika ja Viljar. Tere, pulmakülalised. Mis õigusega te sisenete minu maale ilma luba küsimata? Ilma mind pulma kutsumata? Mina olen siis kohalik Neptun von Stackelberg. Mul on abimehed täna siin abiks. Ja nagu te teate, meie sõna, minu sõna on säädus. Enne kui me kõike seda alustame, tahaksin ma tänada isameest, et ta meiega kokku mängis ja teid siia tõi. Isamees on teie päästerõngas, on teie õlekõrs. Iga kord, kui pruutpaar hüüab või kui sina näed, et on vaja abi, ehk siis õlekõrt ehk päästerõngas, tõstad selle üles. Selle peale kõlab kellahelin, siis me teame. Aga see ei ole niisama. Iga kord, kui te selle üles tõstate, tähendab see teile väikest tasu ja see on pudel viina. Kuna meri on märg, siis paberit meil ei ole, aga meil on väiksed ülesanded, mis te peaksite täna ära lahendama. Ja ma alustaksin pruudist. Et esimese asjana me lõikaksime lahti siin ühe leiva. Nii. Ja leiva lõikamisnuga on see mees, mis on teise mehe neerus käinud. See on üsna terav. Ja siin peal võid lõigata. Ta võid igal pool lõigata, aga mitte minu selja peal. Nii. Aga et asi oleks huvitavam ja lõbusam, siis kõik külalised, kes siin on, peavad selle leiva ka ära sööma. Aga see ei ole veel kõik. Ole hea. Ja kui palju on külalisi? No söökene 80 tuuri. 87 täpsemalt. Selle me terve viil poolik ei või olla. Sa võid pooliku ka lõigata, aga 87 peab olema. 87 tükki peab saama. Tükki ja kõik peavad saama tükki. Olgu, siin ei ole midagi, nugas oskad käsitseda. Nüüd Viljar jätkab, aga Viljar tuleb muga kaasa. Las Viljar kutsub ühe sellise pulmakülalise, kes talle kõige rohkem vastu oksa on. See peab siit sest kala välja võtma. Mina küll ei julge kätt sinna panna. Palju võtma peab? No nii palju, kui meremees käsib. Noh? 10. 10? Kas me nõnda jõuame? 10, läheme tagas laua äärde. Tulge, astuge julgelt ligi. Neid kõhud lahti. Urmas teeb järje lahti. No. Saada riik, mine sinna rivi peale. Sellega ta sai hakkama ja tuleb tunnistada, et tänapäeva naised teravad noad käes on palju ohtlikumad kui mehed. Aga aplaus pruudile! Jaa, pruudile aplaus! Nii. Et me alustame siis tõngega püüdmisest. Aga kui te ei tahaks paati istuda, paat on must ja neiu on valge. Kas tuleb õlekõrs? Ei tule vist. Ei taha. Me anname õlekõrre. Õlekõrs! No! Arko! Tuleb. Enne ei muutu midagi. See, et ämmadel ja äiadel on nii kallist elu olnud, siis ämmad paati, atsa! Äial ussised ja kala püüma. Käe ulatab. Norraadimees. Nii. Lahkelt leiule. Niimoodi. No, nagu nooruses, et aitab vähemalt bussi otsa panna, kes taasi niisama maal. Ülejäänud rahval ei oleks igav, siis meil on siin õnneloos. Õnneloos, iga loos võidab, lükka käsi sisse ja tõmba välja. Teile nii lihtsalt annan. Midagi liigutab seda ei... Sinna ei paneks. Iga loos võidab. Ja et asi oleks lõbusam, ütle, kes teist peab selle ära sööma. Inimestest. Külalistest. No. Mina arvan, et Kinnu.
sõprus võidab. 15 kala peab püüdma. Endale kõrvale ta ei võta neid. Nii, kumb siis tahab seda karupiima? Mul on, see karu on muidugi lõvitaltsutaja. Kuulus. Ei huvita üldse sellest. No, aga saia ka. Näe, vaata, läheb mööda. Kuidas siin siis toimub? Kui sa tahad õlekõrs, siis selleks, kui on õlekõrs, tõuseb see. Taavi, tule sinna. On või? On õlekõrs või? Kas on õlekõrs või? On õlekõrs. Ei taha ju süüa saada, ma olen mitu korda. Loomulikult ma olen väga tubli, aplaus pruudile, kes ei arva, seda on õlekõrs. Terve õlekõrs. No, tuli. No aga kas siis rohkem abilisi ei ole, üks mees üksi peab tegema? Et üks mees, ülejäänud vaatavad, pead, kus on minu pudelid, kas on tühjad? Kala arvel ja need peavad. Aga kui on teil niisuguseid sportlikke poisse, te võite ju siit välja visata selle vee. Ja me anname õllekapa nii kauaks teie kätte. Aplaus! Milline mees, aplaus!